Kuri uyu wa gatatu, igenekerezo rya 13 Rusama, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, ari nawe yashizwe imbere n'uwo mugambwe ngazo userukira amatora y'umukuru w'igihugu, igenekerezo rya 20 Rusama uyu mwaka, General Major Evariste Ndayishimiye yiyamamarije muri komine ya Kabezi y'intara ya Bujumbura, ku mutumba wa Kabezi, zone Migera. Bamwe mu ndongozi z'igihugu batandukanye bakaba bari bagiye gushigikira umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD muri ivyo bikorwa vyo kwiyamamaza. Mu ijambo umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yashikirije abagumyabanga bo mu ntara ya Bujumbura, yabanje kubibutsa ivyashikiye Uburundi igenekerezo nk'iri nyene rya 13 Rusama umwaka w'2015, aho abasi b'igihugu bashatse gutembagaza ubutegetsi, Imana irakinga. Akavuga ko ari umunsi Imana yiyetse Abarundi mu gukura igihugu mu kaga. Yavuze ko abansi b'u Burundi ataho baraja, ko rero bokwama barikanuye kandi bagume bafatanye mu nda, bima amatwi basesa nkuyoze mu kubandanya bombatiye amahoro n'umutekano. Urwo rugamba twarutanguranye, turavuga tuti ntibishoboka, ntibikunda yuko tuzoronka iterambere tutagira amahoro, Abarundi tudasubije hamwe. Duca dutangura kurondera ayo mahoro aha muri iyi ntara ya Bujumbura. Nimwe muzi ingene demokarasi zimvye, kuko abahasize ubuzima, urabagandaguwe, uri abitanze kugira ngo turonke amahoro na demokarasi no gusubiza hamwe ni benshi cyane ngaha muri iyi ntara yanyu. Kandi ngaha iwanyu niho muzi n'icari c'amacakubiri kurusha abandi. Nico gituma kuri uyu munsi mwarabonye n'2015 ko bashaka batwambure demokarasi nyene, kandi murazi ko naho nyene hariho abahasize ubuzima. Nagomba tubanze twese duhaguruke, twibuke incungu za demokarasi, guhera ku ncungu ya demokarasi Ndadaye Merikiyori, kuza gushika n'ababaye incungu mu 2015. Murabazi banyakwigendera ba General Adolphe, murazi yuko biguze demokarasi mu 2015. Ubu rero tuve hasi twibuke n'abandi Barundi bose bazize demokarasi. Nta n'umwe rero azohirahira ngo abuze CNDD-FDD kubandanya urwo rugendo rwo kurokora Abarundi. Babimenye, babimenyere, ntawuhinda umusozi. CNDD-FDD n'umusozi. Ndi nyene batubera abahemu, bakaba aribo baducira icoboga, yemwe, kubera gusa mohe y'abakoroni. Uyu munsi ni umunsi twibuka ukwikukira nyakuri. Nico tuba twaciye tugira ikimenyetso cerekana ko Imana yatujabukije, kuko niwo munsi Imana yatwiyereka, irereka ko Abarundi twamaze gusimba kanga. Abo banyepolitike rero mugende mubigishe demokarasi, kuko twabonye umenga ntayo baramenya. Abarundi si ibitungwa vyawe. Abarundi hageze gutora batora aho bashaka, kandi kirazira kugumuka. Hariho abanyamigambwe bazi yuko kuja mu matora ari ukuja kunyinyana, kugwana. Abo ntibaramenya demokarasi ico arico. Mu matora duhiganisha imigambi, hanyuma Abarundi tugaca dutora indongozi tuja imbere. Muri iryo jambo nyene, umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD akaba yavuze ko agiye gufatanya n'abenegihugu kurwana urugamba rwo kurwanya ubukene n'inzara n'ibindi vyose biza bibangamira ubuzima bw'abenegihugu. Mwarabonye ko twatanguriye kurwanya inzara, ivyo turabishobora. Dutondesha inteko rero zo kurwana. Twaratondesheje inteko n'amakoperative. Amakoperative rero nico gituma twataye kuyasahiriza. We wungutse, uca usubiza uha abandi nabo baduge, kuko dukeneye ko ata Murundi n'umwe azosigara ari umworo. Mugere mubwe nabo mu yindi migambwe muti mudutora mutadutora tuzotsinda, kandi tuzokorera mwebwe. Badutora batadutora, abagumyabanga turafise amajwi akwiye, kandi twiyemeje gukorera Abarundi bose ata n'umwe avuyemwo. N'abarya bari muri irya migambwe tuzobakorera, arivyo twemeye. Erega n'ubutumwa Imana yaduhaye yuko dutegerezwa gukorera Abarundi bose. Nico gituma icivugo twatoye: turi kumwe twese, turi kumwe twese. Iki civugo nagenda basigurire, gisigura yuko Abarundi tugira tugire urunani, turwane n'umwasi yitwa ubukene. Tuzohemuka tubweguye, kuko umuti twarawutoye. Twasanze Imana yaduhaye ibintu bibiri bikomeye vy'umutahe yaduhaye. Ubu aya magara yacu twebwe turi ibu mutahe mazi ya formule: gukora, kwimbura, gushora, kwikenura. Irya tuzokwa tuyigendera ku. Rero turazi turi babikorwa, twese turi inteko zo kurwanya ubukene. Jewe nje kugira ngo nkomande izo nteko, kandi mwarabonye natanguye, kuko kugira ukomande neza ubaza gutunganya inteko. None ubu turatunganije mu makoperative. Mugende mubwire uwusigaye inyuma wese aje mu makoperative kugira tugende tujanye, kubera ashonje yotugora, ashonje aca yiba. None mwebwe ntimubizi yuko umuntu ashonje avuga ati: "Mvuma ndavyiba babintsindeko"? Nugupfa, nugupfa. Imana rero ihajeje kuduha, yaciye iduha iyi si, irashiramwo ubutare n'agataka, irashiramwo ivyatsi, irashiraho ibintu byose vyangombwa bituma dushobora gutera imbere. Ico tubwira iti: "Ngiyi si, yirime nizo gutunga." None rero ko yaduhaye mutahe, twari twarasamaye basha. Abakoroni basanze ducura amasuka, hanyuma baca baratubuza kuyacura ngo kugira tubashorere, ngo bo batunge natwe turabora. Barahumba. Ubu tugira tutangure natwe guhingura ibyacu, nabo baze kudushorera. Ubu dutegereza guhingura iyi si, dushore kugira ngo dutunge, twikenure. Muga byose twasanze icya mbere ni ukubungabunga aya magara yacu. Imigambi dufise ihagaze kubanza gukomeza umuntu kugira ashobore gukora. Nta muntu ashobora gukora yaraye ubusa. Tuvuga tuti: "Hakora mu nda." Nicyo gituma tugomba kubaza kwihatira yuko mu Burundi ikintu cyitwa inzara gifutwa burundu mu gihugu cy'u Burundi. General Major Evariste Ndayishimiye akavuga ko n'igisata c'amazi kigiye gutezwa imbere mu ntara ya Bujumbura mu ntumbero yo kugira amazi meza ashobora no gushorwa hanze y'igihugu. Amagara y'abantu rero ntashobora kuba meza mu gihe mukinywa amazi mabi, ntibikunda. Dutegereza kunywa amazi meza. Tumaze iminsi tugira ivyigwa, turaba ingene mu Burundi bwose amazi tuzonywa amazi meza. Duhiriwe duhishije amazi ngaha iwacu, ntituzorinda gukoresha imoteri, kuko Imana yaduhaye hariya hejuru mu misozi, kuyashikana bizokoroha dukoreye hamwe. Turizeye neza, kuko murabizi ko imbizi ziri hejuru kandi n'amazi meza. Ntimuzi yuko na kinuki ari yivamwo amazi rurangiranwa ngaha i Bujumbura? Nagira ndababwire dukomeze amahinguriro. Mbe aha nyene, aha muri Bujumbura, aha twoshobora gukora ihinguriro ry'amazi tukayashora mu makungu. Tuje hamwe, turi kumwe byose birashoboka. Tuzoteranya imitahe, kuko ubu tugira dukora amaboko mu mpuzu, tugire amahinguriro ngaha. Turashobora gufata izi mbizi ziri hejuru zose zirimwo amazi meza cyane rurangiranwa. None ni nkaho rero nk'ayo mazi turashobora kuyahingura, kuko hariho ibihugu vyo mu Bugaragwa biyakeneye. Kurya baba bafise peteroli bashora igitori iwacu, natwe tugashora amazi iwabo. Tweho kuki bari baradusamaje? Ubu twaciye ubwenge guhingura ivyo twebwe dufise. Kugira ugire amagara meza rero, nywa amazi meza. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, General Major Evariste Ndayishimiye, yavuye muri komine Kabezi yerekeza mu gisagara ca Bujumbura, akazobandanya imyiyamamazo kuri uyu wa kane hariya mu ntara ya Bubanza.